2013 шықәсазы иаркыз анаплакы июн мза алагамҭазы ҿыц иаартхоит. Убри инаркны ҳџьармыкьақәа рҿы иаухәар алшоит ахшзауад аспециалистцәа изларҳәо ала зхаҭабзиара ҳараку ахшлых, асметана, аиогурт, акефир, ахарҵәы. 20 миллион аҟынӡа иазоуҳажьит абри анаплакы ҿыц аиҭашьақәыргылара аусура азыҳәан иагыз аусқәа ыҟан, урҭ зегьы рҽеиуп. Иара анаплакы иамаз, иагыз зегьы иахьа иаахәоуп, еиқәыршәоуп, аекономика аминистрра ахылаԥшра азыруеит, агәрагьы ҳдыргеит абри иазоуҳажьыз аԥарақәа зегьы ишахәҭоу аныхра азуны иҭрыжьу аалыҵ даара ибзианы ирыдыркылап ҳәа агәрагара сымоуп. Иахьатәи аамҭазы азауад аусура алагара иазхиоуп, иагыз атехника аахәоуп, агхақәа азгәаҭоуп. Аусзуҩцәа рус арманшәаларазы уажәнатә зегьы еиқәыршәоуп. Мчыбжьқәак роуп иаанхаз зегь ззыԥшу анаплакы аартразы. Иахьа ари азауад иаҭааз атәыла аиҳабыра раԥхьа иргыланы имҩахыргеит алабораториахь. Ари апродукциа даара аконтроль ӷәӷәа аҭахуп, ижәдыруеит, уи иаҳа иаҳамҳәаргьы ижәдыруеит, избан акәзар ахәыҷқәа, уи изаҳаназ. Нас абра убриоуп ҳанаҿыз, ара атәым даҳашьҭӡам, абра аӡәык, ҩыџьак, заҵәык, нас аимаақәа иахәҭоу ҳашьҭоуп, нас ара ҳкасқәагьы ҳхырхит, ҳҽырбаратәы акасқәагьы ҳхоуп, егьиуп, нас абас ҳшәыжәба ҳаҟоуп. Зегь реиҳа ихаҭараӡоу убри анаплакаҿы, абри иҭшәыжьу аалыҵ ахаҭабзиара. Ахаҭабзиара анбзиаха, аахәаҩгьы ибзианы иааихәо далагоит. Азауад иаҭааз ахааҵы агьама дырбан. Ҳара изгәаҭатәуп аҵәцақәа ирҭаз ахарҵәы еиуеиԥшым ахааҵақәа рыла ишырҵәыз. Урҭ рыбжьара иҟан аҭыԥантәи аԥсуа харҵәы арҵәыгагьы, аха агьама збоз ирзеиҩдыраауамызт анаҩс имҩаԥган аиҿырԥшра. Аҵыхәтәаны иреиҳау ахәшьара аиуит аҭыԥантәи ахааҵа. Аҩбатәи ҳхарҵәы иазааигәоуп ақыҭа. Абри кефир ҳазҿу ахьӡ амаӡам иара иҳазаарышьҭыз. Убри ҳа ҳҿы иҟаҳҵаз ауп. Ами кефирны иҟақәоу хәыҷык афҩы хаа ҷыда амоуп. Ари ҳа ҳтәы, нас ижәбоит, аҵәыра хәыҷык иҳамоуп, ианеилаҳҵа, убри агьама ҳа ҳтәалагьы иаҳа иаҳгәаԥхеит. Ахарҵәы ҭыжьрала ахшзауад аус хнаркәшон, ԥхьаҟа азауад анапхгара ргәы иҭоуп еиуеиԥшым ашәҟәқәагьы рыҟаҵара. Аманда Ԥниаԥҳа, Эльдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.